Qırımda qırımtatar halqınıñ öz tarihiy topraqlarında milliy-territorial muhtariyetniñ qurulması içün siyasiy ve uquqiy esnaslarnıñ başlatılmasını ilân etmek Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ soñki toplaşuvında, yani 2014 senesi martnıñ 29-ında Bağçasarayda aynı böyle qarar qabul etilgen edi. İşte Qırımnıñ milliy-territorial muhtariyeti. Kiyevde bu yöñelişte bir sıra beyanatlar seslendirilgen edi ve bazı adımlar da atıla. Hususan, Ukrainanıñ Esas qanunına kirsetilecek deñişmeler azırlanıldı, dep aytıla ve bu yayınımıznıñ esas mevzusıdır. Yüz-yüzge bugün biz Milliy Meclisniñ Milliy Meclis reisiniñ yardımcısı Arsen Jumadilov ile muzakere etecemiz. Selâm aleyküm, Arsen bey. Aleyküm selâm. Studiyamızğa hoş keldiñiz ve ilk evelâ, bilgenim qadar, bu deñişmelerni azırlamaq içün mahsus iş gruppası qurulğan edi. Bu doğrumı? Elbette, doğru. Cumhurbaşqanıñ, yani prezidentniñ yanında Anayasa komissiyası degen bir organ bar. Bu organ keçken yıl, bıltır mayıs on yedide öyle bir qarar aldı ki, keliñiz bir iş gruppa qurayıq da, o iş gruppağa Ukrainanıñ eñ yahşı, eñ küçlü, ciddiy uquqçılar anda kirsin de, Qırım statusını deñiştireyik ve bu Qırım statusı qırımtatar halqınıñ samoopredeleniye, yani öz belgileme haqqını içine alsın dep öyle bir iş gruppa quruldı. Bu iş gruppağa kerçekten de bir çoq uquqçı kirdi, sayğılı adamlar. Aynı vaqıtta. Esas olaraq Ukrainadanmı? Ukraina uquqçılarımı? Ukraina uquqçıları, ne, tıştan da, yurt, ne, tışı da bir qaç uquqçı oğa qatıldı o işke. O bir taraftan. O bir taraftan qırımtatarlardan da bir çoq adam bar edi. Milliy Meclisimizden, qırımtatar faallerden. Kim istese aslında o işke qatıla bile edi. Ve mayıs 2017 ayından başlap noyabr ayğa qadar bu iş gruppası çalıştı. Bu iş gruppa çalışma çerçivesinde bir tekst azırlandı. O metin endi bar. O metinni bir qaç uquqçı oğa endi qol tuttı, o bir taraftan. O bir taraftan Milliy Meclisimizniñ oturışı oldı. O oturışta olar bu metinge qol tuttılar. Ve biz şimdi deymiz ki, qısmet olsa, eger şimdi Cumhurbaşqanımız, yani demek ki, prezidentimiz bu metinge qol tutsa, bu metin iş gruppağa çıqar, anda tasdiqlansa, Anayasa komissiyasına çıqar, anda da tasdiqlansa, qısmet olsa, soñ prezident o metinni alıp parlamentoğa baracaq ve deycek, Sayğılı milletvekiller, bu qırımtatar halqınıñ öz belgileme haqnı köz aldına alğan bir muhtariyettir. Siziñ oğa qol tutmañıznı isterim, rica etem, dep öyle bir muracaatta bulunır qısmet olsa. Bu tahminen ne qadar vaqıt almaq mümkün? Tahminen mına bu, bütün mına bu esnas, qısmet olsa, aşağı yuqarı üç-dört ay ala bile, qısmet olsa, baarde parlamentoda onı körecemiz. Ve mümkün olsa, bunı da sorayım, siz özüñiz de bu gruppanıñ işine qoşulğan ediñiz, yani o bütün ceryannıñ içini de biledirsiñiz, doğrumı? Elbette, men oğa qoşuldım. Men birinci toplaşuvından soñki toplaşuvına qadar er bir toplaşuvğa qatıldım. Men em de başqa uquqçılar faalce, kerçekten de terence bu işke qatıldıq. Bir çoq teklif ettik. Bazı tekliflerimizni red ettiler, bazı tekliflerimizni ise qabul ettiler. Ve şimdi ayta bilem ki, şimdi bar olğan metinnen pek memnunım. Ne içün? Çünki birinciden, deymiz ki, bu metinde Bizim tamır halqı, yani Qırımnıñ tamır halqı olaraq öz belgilenme haqqımıznı tanıylar. O birinci ve eñ müimi. Ne demek o? Demek ki, o, demek ki, eger bu şimdi tasdiqlansa, biz Qırımda bir subyekt olacamız. Qaysı biri Qırımnıñ statusı ne kibi olmaq kerek olğanını Aytmağa haqqı olacaq daima, bugün de, yarın da. Ya bu nasıl şekilde amelge keçirilecegi teklif etile? O bir. Ekinci mesele, biz deymiz ki, endi biz bir subyekt olğan soñ, anda tamır halqı olğan soñ, bizim yerli parlamentoda belli bir. daimiy bir kvotamız olsun, olsun bir raqam, eñ azından bu qadar qırımtatarlardan vekiller regional parlamentoda olsunlar dep. Ve şimdi biz deymiz ki, bir üçten az olmasın, bir üçten az olmasın, o bir. Ekinci, biz deymiz ki, biz öz toprağımızda, demek ki, bütün Qırımda, tek bizge, qırımtatarlarğa degil de, bütün Qırımda yaşağan halqqa qırımtatar tili çet, öyle ters bir, ne, bir til kibi kelmesin. Qırımtatar tili Qırımda Ukraina tilinen beraber er bir saada qullanılsın deymiz. Mecburiy şekildemi yoqsa mecburiy degilmi? Mecburiymi, yoqmı, onı biz şimdi aytmaymız. Biz deymiz ki, aynı ukraina tili kibi. Mına şimdi ukraina tili bilemiz ki, mında radiolarda kvota bar, televideniyada kvota bar ve ilâhre ve saire. Yani mekteplerde çoq oqunır. Şimdi bıltır qabul etilgen qanun aqqında bir çoq munaqaşa çıqtı ve ilâhre ve saire. Yani bu devlet Öz devlet tili içün bir çoq şimdi adım ata, onı saqlamaq içün, onı keliştirmek içün. Biz deymiz ki, aynı ukraina tili içün qasevetlengeniñiz dayın, Qırımda qırım tili de içün qasevetleneyik. Qırım tili de Qırımda aynı ukraina tili kibi qullanılsın deymiz. O eki. Üçünci, biz deymiz ki, bizler qırımtatar halqı olaraq bizni daima temsil etecek Ukraina devletinen Bağ quracaq ve munasebet quracaq. Ukraina devletinden tış halqara teşkilâtlarnen, çeşit subyektlernen munasebet quracaq organlarımız bar, olarnı da tanıyıq, Qurultay ve Meclis, Qırımtatar halqı Qurultayı, Qırımtatar halqı Meclisi, olarnıñ statusları olsun. Resmiy, yani, devlet seviyesinde. Resmiy. Soñ olmasın öyle bir vaziyet, ne vaqıt keler bir aqıllı soyu, der ki, Meclis qırımtatar halqını temsil etmey, mına, keliñiz aqsaqalların şurası, ne bileyim, bir şeysi olsun dep aytqan adam endi olmaz. Aytmağa istegen adam endi olmaz. Ne içün? Çünki Qurultay ve Meclis resmiy olaraq Anayasada bizni temsil bizni temsil etken organlardır aytılğan bir madde olacaq Anayasada. O üçünci. Ukrainanıñ Anayasasında, yani daa bir kere bunı Ukrainanıñ Anayasasında. Yani pek büyük bir seviyede. Ukrainanıñ Anayasasında bir çoq organ yoq. Anda anda tek Ukraina devleti içün eñ müim Eñ kerçekten de devlet ularsız çalışıp olmacaq organlar aqqında laf yürsetile ve olarnıñ içinde Qurultay da bar, Meclis de bar. Dörtünci, deymiz ki, Qurultaysız, Meclissiz Qırımda bizler içün müim meselelerimizde er angi müessise qarar alacaqta, Başta Qurultaynen ve Meclisnen aqıl tanışacaq ve Qurultay-Meclis o qararlarnı qabul etse, soñ o qararlarnı alsın. Ne seviyedeki meselelerge dair böyle teklif etile? Yani bizge, qırımtatarlarğa, neler Qırımda müim? Birinciden, elbette, Qırım toprağı, çünki o bizim baylığımız. Ekinciden, elbette, Qırımın Topraq içinde olğan baylıqlar, olar da bizim içün müim. Biz şimdi hatırlaymız, bilemiz ki, Qırım bütün bu seneler devamında, yıllar devamında anda hakimiyet ne istese, onı yapa edi. İstese, bir dağ bar edi, yani bugün bar, yarın yoq, çünki ondan bir taş çıqardılar, bir şeyler yaptılar, bizler içün mümkün olmağan şeylerni yaptılar, bizden aqıl tanışmayıp, fikirimizni soramayıp. Eger bu qabul etilse, öyle bir şey mülkün olmaz. Ya da, meselâ, haçlar meselesi. Haç em Ukraina zamanında, em de şimdi Rusiye zamanında Qırımda bir çoq olarnı köylerge kirgende qoyalar, bizlerni soramayıp. Biz ise deymiz ki, bu saada da, yani diniy simvoller saasında da başta biznen aqıl tanışacaqsıñız, soñ bir şeyler yapacaqsıñız dep. Yani demek ki, biz deymiz ki, mına Noman Çelebicihan degen dayın, bizim üstümizde bu topraqqa ğurbet olğan, ters olğan, aslında biraz yabancı olğan halq. Bizim üstümiz, üstümizde gegemoniya Qırımda bizge yapmasın. Özü, özü özüne istegenini yapmasın. Yoq, biznen oturacaq, laf etecek, bir qararğa kelecemiz. Qırımnıñ inkişafı içün, elbette, Qırımnıñ kelecegi içün beraber aqıl tanışıp qararğa keleyik. O dörtünci. Soñ biz deymiz ki, eger de bularnı Ukraina devleti qabul etse, biz, menimcesine, kerçekten de özümizni Qırımda tamır halqı olaraq, özümizni Qırımda öz belgileme haqqı saibi olaraq raat duyacamız ve bütün bizge ait olğan, bizim haqqımız olğan şeylerge saip çıqacamız. Qısmet Ve olsa. siziñ bu esaplağanıñız, yani tam olaraq Esas qanunnıñ maddelerimi, bu onuncu bölükniñ maddeleri edimi, Ebet, yoqsa aslında men umumiyleştirilgen şekilde mi? Men aslında sizge olarnı şimdi añlattım. Evet. Yani deyim ki, ne, Amma anda bir, bir talay incelikler çıqması mümkün. Yani bu parlamentniñ, meselâ, üçte biri nasıl şekilde saylanılacaq? Bunıñ episi de Esas qanunda baqılamı şimdiki vaqıtta, yoqsa o soñ, soñ, soñki vaqıtqa qalacaqmı? Şimdi baqıñız, Anayasını körgendirsiñiz. Bütün Ukrainanıñ Anayasası pek büyük bir vesiqa degil, yani yüz qaç madde. Qırım Muhtar Cumhuriyeti onıñ içinde 134-ten 139-a qadar, yani altı madde edi tek. Bu altı maddege er şeyni şimdi anda kirsetip olmamız em de kerekmeydir. Çünki Anayasa bu esaslar, bu esas üstünde soñ biz endi qanunlarnen devamını yapacamız. Men siziñ sualiñizni añlayım. Elbette ki, eger bu şimdi qabul etilse, bu bizim yarın endi ep beraber, yani otpuskağa çıqacağımıznıñ ne, manasına kelmey. Yoq. Yarın biz endi onı alıp, ne, raat olacamız da, öyle bir şey yoq. Yoq, biz bunı alıp, yarın işimizge devam etecemiz. Endi bu esaslarğa esaslanıp, qanunlarnı qabul etecemiz ve er bir saada Qırımdaki yaşayış nasıl olacağını yazıp qoyacamız, qısmet olsa. Öyle tarihqa baqacaq olsaq, bu devletçilik meselesi evel-ezelden kele edi ve soñki 30 yılğa baqsaq, Vatanğa avdet etkenimizden belli bu talaplar ve halqımıznıñ aqlarını qorçalamaq talapları devamlı seslendirile edi, amma pek de qulaq asılmay edi. Meselâ, 1994 senesiniñ referendumı, soñ 1998 senesiniñ Qırım Konstitutsiyası qırımtatarlar tarafından tenqitke oğratıla edi. Soñ 2014 senesi keldi ve şimdiki vaqıtta bu vaziyet, bu yañı yani deñişmeler Qırımğa tesir etecekmi siziñ fikiriñizce? Amma meselâ, işğal devamlı qalsa, çoq yıllarğa sürülse. İşğal devamlı bile qalsa, bu bu deñişmelerden biz, qısmet olsa endi, olar qabul etilgen soñ birden faydalanmağa çaremiz olacaq. Nasıl bir usullarnen? Halqara uquqnen. Biz endi diycemiz ki, bizim haqqımıznı Ukraina Ukraina devleti tanıdı. Yani Qırımda öz belgileme haqqın tek qırımtatarlarda bar. Ve biz qırımtatarlarda ve biz qırımtatarlar deymiz ki, Qırım Ukrainadır. Ve biz qırımtatarlar deymiz ki, Qırım tili, qırımtatarlarnıñ tili Qırımda daima yañğıracaq. Buğa esaslanıp, halqara seviyege çıqacamız. Rusiyağa qarşı küreşimizni devam etecemiz. Yani Rusiyağa qarşı degil de, Rusiya işğaline qarşı, Rusiya Qırımdan çıqsın dep. Çünki Rusiya bu qadar haq qırımtatarlarğa Qırımda iç bir vaqıt bermez. Biz deymiz ki, bizim haqqımız Qırımda mına böyle, böyle, böyle olsun dep. Tilimiz olsun. Eñ üçü, eñ azından qırımtatarlar olsun, Qurultay ve Meclis tanılsın em de olarsız iç bir müim qarar Qırımda alınmasın Evet, deymiz. ekstremist olaraq ilân etilmesin şimdiki vaqıtta İlân olğanı etilmesin kibi. eñ azından. Biz deymiz ki, mına bular olmaq kerek. Siz bunı bizge saqlap olursızmı, yani bizge berip olursızmı? Yoq, iç bir vaqıt kesin. Ne içün? Çünki olarnıñ esas fikri, olar Qırımnı işğal etkende, zapt etkende, bizge haqlarımıznı qorçalamaq, olarnı ğayrıdan tiklemek degil edi. Olar bam-başqa fikirlernen anda keldiler, işte, körsünmi deyim ya da ne deyim, işte, olar daa yahşı bileler. Onıñ içün biz. Rusiyege qarşı basqı yapacamız. Dermiz, siz bizim haqlarımıznı endi bu saalarda da, endi bu saalarda da sıñırlatasız, olarnı yoq etesiz. Ve halqara seviyede em Ukrainanıñ, em de qırımtatarlarnıñ bu meselede rolleri ve pozitsiyaları qısmet olsa qavileşecek. Ebet. Çoq sağ oluñ, Arsen bey, ve kene de bu qanun hayırlı şekilde baqılıp, qabul etilmesine ümüt etedir çoqusı qırımtatarlar. Ve siziñ fikirleriñiz içün sizge ayrıca teşekkürler bildirem. Sağ oluñız. Eyi künlerde körüşmek üzere sizden sağlıqlaşamız ve seyircilerimizge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen kelecek yayınımızğa qadar sağlıqlaşamız. Sağlıqnen qalıñız.